Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponikta. Khumrai khorai arong tiwa arara tumsitami non gedobom MSC Prabhat Chandra Taro aphanke nangnelopu ningkang samse chepaklang pon. Non MSC ki khibom ningkan angbong radatum chemai rinti si aki thuma akedok mapu pangthek pon rintilu. Son sinijang karbi anglong arlo duar amla constituency ke parlopot khumrai khorai arong pen tiwa ara chingrum si duar amla constituency along non kedobom MSC Prabhat Chandra Taro aphanke rad atum pen cherabdum thek thelopu chepaklang pon. MSC Prabhat Chandra Taro aphan ningkang samdamde alam abangke labangso arong aphan hemso nang pipo letren nang pipo pu ason che chakte kanglu lapen hemso ki pije aphan sitami arong wangpen photo pen chenglok kenang sot alo hei hui sitami hangponlu laso along ronga kangbura sitami chilang dun lo bonta la hai hui asai nang kelangke nang pachon che ajata nang rap thuthe den rong aradatum kangbura aphan sitami aning kang samse dokoklu Lasila hai chema thalapen noni prangke wangji Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik ahutke MSC Prabhat Chandra Taro aphanke nangnelo pusi kangbura pen ningje pon Sonigne Lairong ma Khumrai khora so polling station Krokengdang homosti amen duaramla homosti non MSC komegne MSC ke la Prabhat sar lo ningkan ansi ladla so MSC ke mal nona ningkan ko paret lo paralo nabang sorong pan ko pisi nang kelang lo ningkan photari nona dala pilo langke awite lo ka ni tayo ningkan pa parelo jinge pak tawelo yak tawelo hemsu tawelo kreng lo non ki bangji mane la simsar pu alama pang ke lekson sar pan pipo polote ni alang lilong se topo roa sar tumta ni se hangpo PMJY khor aibo muda te kagos blak joma from joma photo utam kiba document khujim raje diye etu joma dikhini to moi aro polling blockot tise iteo nai এটা 5 বছর পারে হল এটা আশা করিব ও কাংবুরা তো এনে মিছা ফটো উঠিছে ফর্ম ফিল আপ কৰিছে সঁচা আছে ইহঁতে চবে আছে গাঁৱৰ মানুহবিলাকৰ মুখে কৈ থাকে এটা মই কি কৰিম লোকেল ইমেজি দিয়ে নিতিয়া লগে ব্লকৰ পৰা নিতিয়া লগতে মই দেখো কৰিব নোৱাৰো লাষ্টকে এইটো কাৰণে মই ৰাজক বুজিব নোৱাৰা হৈ যাম কেতিয়াবা India Prime Minister Narendra Modi ke wangjialong Mohamaya constituency penta ongdung ar muche tongpet jiaphan Mohamaya BJP mondol atumpet maike phapor Bangsomaya longkar Banglong Autonomous Council EM Lunsing Terok chetongdun Lapen BJP mondol mephu Purno Ingti Kongchunbang Babu Tiso Mohila Mephi Bimola Phangchopi Penchenglok ongdung Manpeng Kedo BJP Klembang Phubang Phiato chetongdun si Mayar Dipidun Maya longja semet kache than ponlake PM Narendra Modi ke wangjialong ongdungara chetongdun petjiaphan lapen kidun nangji aron hei huiche than che paripon bangso maya longka chetongduna tumaphan BJP anu dengtami ronponsi ing samjen pen bangso mai pachunpon Lunsing Tehran Jindabad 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 Lunsing Tehran Jindabad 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 Horen Singh Bey Jindabad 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 Horen Singh Bey Jindabad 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 Dr. Turiram Rohang Jindabad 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 Dr. Forle natowar atangka kachipalong rinti ji puajok dikrong blog isialong tami dikrong club along le alam ki keklangpon Ang thikiri rongpi jingthur kramsa chesong kiri rongphar atum amen che thapdet puajok dikrong club atum chelong nangji pusi che hangpon kedam tang arni pentami penang an lapuson forlen atowar along longle alam ki klangpon lo sonsi dhonsiri dikrong blog isialong kedo ningkan phokep sosi club arta along le kaprek atum forlen atangka chepalong ji puajok cheraipidet puajok hudak arad atum manghupronglo Sorkari gaubura komol intipen kaningjia tengke penang arni pen nilitum club along le patta cheklem pomlu bonda phit amen nangke klangke angthi kiri rongpi apuamen dhonsing rongpi jingthor kramsa apuamen agostin kramsa lapen chesong kiri rongphar apuamen surjo rongphar atumsi hudak aradatum paklangpon Lasilake nilitum club along le nitum methang kachilong nangji arondo laso chelong nangji pusi pherangkia mayalong pen jaipon Laso Pherangkia Mayalong, Dikrong Club Secretary, Rongasar, Lapen Horada Tumche Tongdunsi, RDP Dun. Yang Atiki, Abangke, Near Tundak, Upper Dikrong, Block 1, Dikrong Block 1,
Nếu tum dak hem Dikrong Club along ni tum dak kota phan ni tum chuklem lo bona minta non dak bang ke ni tum ang thek dam long bang ke je kaprek men du ko asi ni tum labang so along ma ke ni tum ilong nai arai tu asima ni tum la so club long ingkan hokke pen dak ni tum nilita so ke kini nang non si tabang ini tum presiden tu secretary tu gangbra tum tu atum si dak war prang langbom non la so promptly atwar long pen aso sida clock lo asi ni tum bang la so bang ke ni tum sulong back nang ji ben atum non la da bang ke nang ke do pikok bang ke athe ke la tum bang ke amuni dak rong kali athema nilike pura pula bigness tu bela tum hang nilike chini ne dak ke number 1 bang ke Siri Angthik Kiri Rongpi son of Bhongsing Rongpi tapen number 2 bang ke Siri Chingthur Pramsa son of Agustin Pramsa tapen ke thomdo ki thom bang ki tong Kiri Rongphar to Surdu Rongphar elang atum si dak dik niltum along lilong dak ang siok tok lo asi lasong bang ke niltum bang proke ten niltum ke chilong bek nangji asi niltum non Chilong le tiktak ni tung isang se lasam ke atama ni tung alang ipat ni pipet so si dak nak siok dok ma labang ni sibe malam ni tum dak hak mi lasam ngi wi ilit arleng hian buki labang ni tum bilkul dak roke nasi non ni tum bang so dak pun laso lamang ni tum ke song di Koilamati Doigrum Athoyalong Nilip Democratic Forum atum rally kepadopon Jangmi poni phaing korake thomarni anarlo por phaibaji si apor malom Koilamati Doigrum adelong pen gari motor hum pharoke thomsosi pache jengponsi bophongasar arong loti krong thom kache tokan pali damsi Nilip Democratic Forum a candidate Avinas Ronghang aphan chengmuri pen kangthom karne towar suding Avinas Ronghang pe hainangpu ke hang asi par ompon Bangso mai kacharipon Nilip Democratic Forum amephu bilison terang ahin pensi mai charipon lu Nilip Democratic Forum pen Karbiang Long Autonomous Council MAC election along kachepati dunjia bangphu Avinas Ronghang ahin pen mai along lam theke jaipon ke non ke bangji MAC election along ke thek sera phanle pahai noi ke thek thea phan lapen bangphu kilik apor komat ne ingti ebor lapen tangka nangki pi aphansi vote jogji puke jokche Amunit lang nangji ke thek sara phansi pahai nangji pusi thanpon La so mahelong lunsipo premterang lapen ari sang hotum chetong dun NDF convener Bimol Ingti Anil Teron NDF Lamjai Sarpo Sujit Timung lapen Nilip Arat Kato Kawe Bang Suri Sira Bang Pharoke thomso se aradatum chetong dun Long live NDF long live NDF Jindabad Lalo Jasamet ke lalo public rally binang ko the lalo itu ajar le claiming kusa demokrasi lo adat cepat naik binang so kusi itu dia Koilamati hawalong atta police station lo make rat kum NDF an ko an kroi krima pulas am thek lo staff ini bangang thek bang mi pamilo apan ke dag bang ke Koilamati lo bang NDF aja kong du pamilo bising thelo apan ke bang ja posa dag bang atta police station lo make haijang ring thepik jela pilih lah so hari ini kibi yang theke lah hello je rat hok chetu ma chetu de lapen lili paja kong cinghon he ma asang thek sila so jane se reli ban ko Dalam bangso non adhu la nilip pen ke nang itum asong NDF asong ki hai ponji angring do manang hin pen oh laga dum mone alam total laga percentage mone la anda itu bang 100% ini 200%